Selamat pagi semua. Nyadi saritu kitai masuk unit tujuh. Kitai deka belajar bekaul enggau kereban asal. Dulu kelia orang Iban nang sigi bumai. Bumai tu iya nya sebengkah pengawa nanam padi. Aram kitai meda sekeda perengka ke dikena orang bumai. Perengka bumai keterubah iya nya sintung. Sintung tu dikena orang ngemai padi lebuh pengawa ngetau. Sintung tu ditangkin orang ba punggung. Kereban iti kedua iya nya seluk. Seluk tu baka sintung tang iya mit agi. Seluk tu dikena nepu benih lebuh pengawa menih. Perengka ti ketiga iya nya ketap. Ketap tu dikena maya ngetau. Ketap tu dikena ningkilka tangkai padi. Kereban ti keempat tu diberi nama lanji. Lanji tu baka raga tang iya tinggi agi. Lanji tu dikena ngema padi. Perengka iya kelima tu iya nya kisar. Kisar tu dikena nginsar padi awakka nyadi berau. Nama perengka iya ke enam tu iya nya chapan. Chapan tu dikena nampi maya muai ampa padi. Ke penudi bendar iya nya tibang. Tibang tu digaga ari kulit kayu ke besai. Padi ke udah beresi ditepu dalam tibang. Ok, nya aja pelajar kitai sehari tu. Uji gaga latih ba bup aktiviti lambar 45. Terima kasih.